Nè mặt thu Ratanatayasa nhóm Prakarana xóm lực bằng Anjali lực hạt tầng phí nè mặt sẽ ca krat vai bằng công chung phố bí chung bay này bệnh trái rô miền bệnh bột Ratana mùi kèo cư bệnh bột thơm mê Ratana mùi kèo cư bệnh thu năng sang cái đất nước mới, cái cứ bước sang đại chi đất nước, đó đồng tâm bước sang cùng phu, lực lượng năng lực nơi đất nước tương lai không đâu, ai smile chấm phu, bước bước đó đất nước, bước thêm đất nước, năng bước sang cái đất nước nó không biến lại, năng sống phu nơi sự đại lập an chấm phu, bậc cả na con cha, bậc phu ông từng ở, đam miên bậc bậc tâm miên, na bậc thọ tị na bệ ni. Muốn lưu chấm ran phù đón nhận nhôm từng ở khnề chơi sara thập đây sớm mai tam tiền bát thiên bồn đại ban điệp chấm cam bát thi bồn cầm rập khôp một đôi thứ ngày nơi cam bát thi bồn này và bát tơ nơi thứ ngày ông kia thì bồn buồn khai mẹ ra chân nam bị phòn mà phải buồn rồi nơi thứ ngày đập bay rồi khai mẹ cơ sê chân nam thoát bao nhiêu sạ bồn sạ cả ra ពីបនប្រាំរយហកសិបប្រាំពីរដោយនៅក្នុងថ្ងៃនេះក៏បាននិមន្តព្រះសង្ឃឆាន់យគូរួចហើយនិងចម្រើននៅព្រះបរិត្តបន្ទាប់មកអរតនីមកភាពព្រះគ្រូចារិកាវត្តអូរអលសំដែងពធទេសនាដើម្បីជាឧបការៈតបស្នងសងសទ្ធារបស់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលជាអ្នកជឿជាក់ក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាជាពិសេសគឺជាអ្នកមាននៅសទ្ធាដើម្បីចូលរួមឧបត្ថម្ភក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាផងដែរដោយប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃនេះឃើញថាញោម ជាម្ចាស់ដើមទានប្រធានបុណ្យគាត់បានរៀបចំកម្មវិធីបុណ្យគម្រប់ខួបមួយរយថ្ងៃដើម្បីឧទ្ទិសកុសលផលបុណ្យជូនដល់វិញ្ញាណក្ខន្ធលោកស៊ូលួមតែបានព្រមរណការទៅហើយអរិយពេលមួយរយថ្ងៃនេះថ្ងៃនេះតែមានអ្នកផ្ដាំបុណ្យមានអ្នកស្រីខឹមសុភាដែលត្រូវជាភារយាលោកសុខួមនិងភេរជ្ជៈត្រូវជាកូនអ្នកស្រីសូរីណានិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាកូនកញ្ញាសូកញ្ញាត្រូវជាកូនព្រមទាំងញាតិមិត្តជិតឆ្ងាយទាំងអស់បានប្រសរួលមួយមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទប្រពកម្មវិធីបុណ្យគម្រប់ខួបមួយរយថ្ងៃនេះថ្ងៃនេះ ដោយនឹកឃើញគុណឧបការៈចំពោះលោកអ្នកដែលមានគុណដែលគាត់បានចែកឋានទៅកាន់បរលោកហើយនោះមិនដឹងថាគាត់ភ្លៀងភ្លក់ភ្លេចតេតើកើតទីទៀបរៀបស្មើណាទេញាតិញោមបានជាថ្ងៃនេះញោមប្រុសញោមស្រីទាំងអស់គ្នាត្រូវជាភារយាកូនចៅទាំងអស់រៀបចំគោរពបុណ្យគម្រប់ខួបមួយរយថ្ងៃ ដើម្បីជាការឧទ្ទិសកុសលជូនដល់បព្វការីជនមានបាសសោនូមនឹងជាដើមប៉ុណ្ណាដើម្បីឲ្យគាត់មកអនុមោទនាក្នុងឱកាសនេះហើយគាត់បានទៅកើតទីដឹកពងខ្ពស់ផុតអំពីកំណើតនរកប្រែតទេរិឆានអសុរកាយឲ្យទៅកើតជាមនុស្សឬទេវតាដោយប្រព្រឹត្តទៅនៅថ្ងៃនេះគឺជាបុណ្យគម្រប់ខួបមួយរយថ្ងៃ ហើយពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់នៅក្នុងភូមិអូប្រះលោកបានស្ដាប់នៅប្រធោចិញ្ចានហោហែតែឲ្យញាតិញោមញាតិញោមអើយអឺកុំអោនញោមតើអោនឡើងចុះឡើងចុះអាត្មាទេសទេតែញោមក៏លក់អាត្មាក៏លក់ដែរវាបើអឺអាត្មានឹងក៏អោនទៅអៀនញោមញោមអៀនអាត្មាចប់អឺអញ្ចឹងកុំអោនណាញោមស្ដាប់ពធោ ตั้งแต่จัดนั่งจังดอกน้องปทัวติสนาให้พระองค์โอรสอัลไงนั่งมาเตะในโอประเทศได้ไอเตะไปไอ้นั่งไงจังยังเตยจนแล้วเนียนโยมนะเพราะก็เลยเตยกรรมวิธีบ่นนี่เหมือนโตได้เตยเนียนโยม
tôi bay thơm mùi prắc cập bật mên phân tay ban điệp chom đó là ô bật xa tiếng chẳng khăn tình ấy nâng chặt chay ban là ô bật xa ná chân sau ấy khơi thà chậm nai nơi lôi cả nhập prạ năng oa chả ơn làm bay thơm bôn tia cả nà nô bật tiên là khăn ông ổ cá nê cổ rộp khôp mở rồi thang ngày chân hai tuần để dơ nâng dơ làm bi át tình ấy khlâm xa nó khăn ông bật bột tì xa xa nà อาตมาภิปประสงค์สงสัยทั่วเทศนากรณ์แต่จิกาปรับพลุได้ปนังเตญาติโยมเอ๋ยญาติโยมอาตมาก็ได้บังหาญพลุด้วยนะญาติโยมนะแต่เนี่ยดาเนี่ยนาเนี่ยดาญาติโยมโยมต้องอ๊อคเนี่ยนั่นไงเนี่ยดามันจังญาติโยมนะพออาตมาก็ได้บังหาญพลุเตยังนามิ่งจ้องบัญชีท่า ព្រះធម៌នៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមានហើយតែយើងទេតើដែលកំពុងស្ដាប់ពធនឹងហើយយកយកធម៌នឹងទៅគោរពប្រតិបត្តិត្រង់កន្លែងនឹងឯងឈ្មោះតែស្ដាប់ធម៌ហើយមិនដល់លោកទេសនានឹងចេះតែទេសទៅយំចេះតែស្ដាប់ទៅដល់ពេលចប់យ៉ាងកេងអនុមោទនាសាធុង្គេដែរណាអត់ដឹងថានៃម៉េចលោកទេសវាអីអត់ដឹងនឹងឯងហើយដល់ពេលគេសួរ អមអមអាចធ្វើបន់គ្រប់ភពមរយថ្ងៃហ្នឹងលោកមានបញ្យលអីខ្លះទេខ្ញុំស្ដាប់មិនបានផងឡែតែចាត់ចែងលៀងចានលៀងឆ្នាំងយមខ្លះផងឡែនិយាយនេះនិយាយនោះអត់បានស្ដាប់លោកបដ້ອຍអញ្ចឹងអត្តន័យខ្លឹមសារដែលលោកទេសំដែងធัวទៅហ្នឹងគឺថាអត់ជ្រាបនៅក្នុងសណ្ដានចិត្តរបស់ញាតិញោមបានទេបានតែត្រឹមតែកុសលតិចតួចនៃការអង្គុយស្ដាប់ពធัวស្ដាប់លោកទេ តែឲ្យបានកុសលនៃការនៅបញ្ញាវាអត់មានយល់ហើយញាតិញោមអើអាត្មានឹងក៏ចេះតលឹកដដាដដាតើតួអំពីរឿងកម្មវិធីបុណ្យ100ថ្ងៃអីហ្នឹងការប៉ុតទៅបុណ្យ100ថ្ងៃនេះនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាឲ្យព្រះអង្គសម្ដែងនេះអត់មានទេហើយចុះហេតុដូចម្ដេចបានជាបុណ្យ100ថ្ងៃនេះមានការប៉ុតទៅនេះជាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីតែប៉ុណ្្នឹងទេញាតិញោម ប៉ុន្តែឲ្យប្រពុតព្រះអង្គសម្ដែងថាត្រូវទៅធ្វើបុណ្យ100ថ្ងៃនេះគឺអត់មានសម្ដែងទេទាំងបុណ្យ7ថ្ងៃក៏ដូចគ្នាបុណ្យ100ថ្ងៃក៏ដូចគ្នាបុណ្យ7ថ្ងៃក្តីបុណ្យ100ថ្ងៃក្តីចាត់ចូលជាបុណ្យមួយតែប៉ុណ្ណោះឈ្មោះបុណ្យអីញាតិញោមបុណ្យទេកណានុបទានយល់ហើយញាតិញោមបុណ្យទេកណានុបទានហើយទេកណានុបទានមានន័យថាម៉េច ទេកណានុបទានគឺជាបុណ្យមួយដែលឧទ្ទិសដល់បព្វការីជនដែលបានពំរណកាលហើយទៅក្នុងលោកខាងមុខឲ្យគាត់នឹងមកទទួលអត្ថមនុញ្ញផលដែលកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់បានឧទ្ទិសកុសលជូនទៅហើយអញ្ចឹងការឧទ្ទិសកុសលនឹងដែលអាចដល់បានទាន់តែប្រកបដោយអង្គ3ញោមចាំស្ដាប់ហ្នឹងហើយតែអត់គ្រប់អង្គ3ហ្នឹងអ្នកដែលចែកឋានទៅបើសិនតែកើតកើតនៅក្នុងកំណើតជាប្រែត ไอ้นั่งก็มันอาจจะนโมตเนียบานดิเพราะมันประกอบแต่ได้อังตึงอ่ะนั่งอังตีมวยเปรียสมาสัมปตปองสัมได้ท่าเตกนายสัมปติเยหรือสังคมะเหสุปตติตาแปลท่าดำกอลตกนกนองสังหรือเพื่อเตียนจมพ่อเตกนายบกวลเมียนประสังจะดามหรือโลกเนี่ยดำเมียนเซลนะโลกเนี่ยดำเมียนเซลนั่งบานดอนนะนะบานดอลประสัง ประสังลกเมียนเซลประตัวเมาตาจีโดนจีนั่งไงไอโยมไม่อมมาชาบันดักนอมอ่ะเห็นยังดักนอมไอซ้ำเซลนั่งไอเซลพรามนั่งก็จะเนี่ยเมียนเซลได้ยังเพื่อบอลนั่งจูนจมพัวเนี่ยเซลพรามนั่งก็เนี่ยได้สลับเตอร์นั่งก็อาณาโมตเนียบานได้เห็นยังนะยังก็แต่เตือนประสังมันอาณาโมตเนียบานจะตาจีโดนจีก็จะซาเซลพรามบานบานพอบานโดยคนนี้กรันแต่ท่า ธรรมดาเพื่อสายตรึกกาจีจีหล่อตรึกกาตินพอลบานโป้จังยังตรึกรัวปุ้ยสระน้าสายน้าได้หล่อมันจังเงียบยอมอ่ะแล้วอุติหอยมดำโป้บัสนนยมแต่สายจักรานักดำโป้ยมตรึกมือจักรานักได้ไอ้บ่จักรานักตื้อเมียนสัตว์ทมอสัตว์ไอ้ดำโป้ดอกได้เงียบยอมดอกได้ตายเป็นเหมือนเสือบานพอลอันนั้นเป็นโยจังอ่ะมันเสือบานพอลจราอันเปล่าไอ้ เพราะถ้าจักรานั้นใดนั้นเวียนหม้อเวียนอะไรจะดามจังเตอร์ไอ้ยางนามิ่งเปรียสมาสัมปุตปองเปรียบเทียมปีเรื่องเนี่ยดำเมียนเซลนั้นเปรียบโดยจะสายจังแต่สังนั้นคือจะสายบนดับประสา
ai nhiệt nhôm bớt bò thì sát phơi bón cho môi bà sáng nắng đôi chìa để dân ban vô cửa bôi cho bò dân à vô tự đâm lực sai đó là chẳng cả nát đâm sai là à bôi nâng cả đâu ban là chẳng ban khó nó cả ban tràn này dân nam mới nhiệt nhôm phơi bón bà sân là thôi cho môi bà sáng nhôm ban bón tràn rập bà man mình ban là ngày ấy phơi bón pin bà sáng hai tên là na tiệt à ta chi đồn chi xây lập quan xây lập vật tây niệm miền sơn nàng ai là hốt đòn nè để ở xa lên nó cái dân ai phơi bon chỉ môi quạt ban là hốt là sát tê để chan nó cái dân ai phơi bon chỉ môi ban nàng ai sát tê chỉ bon đừng ở trong miền này thà cà na bờ dân trong ở tư của sao phật bon chấm po phật bị cà để chôn để ban phơi mẹ là nạ cà tứ dân tâu phơi chấm po lộc nè để miền sơn nàng ai ở chăm á nhiệt nhôm đấy bỏ miền bật sang chỉ đám bật toa máu ta chi đồn chi nẹ miền sơn ai bật sơn nhiệt nhôm miền sầm phốt miền ao ấy nâng chun cha cha tiết căn đập bật sa bỏ căn bật sa là o bật thay dương bật kén lô cái miền sầm phốt trai chỉ vua chẳng hạn bên đập ban bật kén lô cái dương miền sầm phốt ao sẹp bẹ cầm ma ấy nâng dương chun ta cha dây dây ấy chỉ đám chẳng tư bỏ ở quạt ban đập tua nâng co chỉ bon môi phòng này bật sắt ta chỉ nẹ miền sơn quan tâm để xa sơn hỏi mình tập đại gì ná nhôm ná ở toàn đại sơn đấy bờ sơn pram thì muối mình sầm lạp sát thì pi mình lui trọp kế thì bay mình bờ preco bờ pon con kế thì buôn mình pol bẹ cả họ nâng thì pram mình phật cường cường ai nhận nhôm cường sầm văn ờ giờ lấy nhận nhôm ná à lấy nhôm nhôm mình toàn đại gì ná nó không rong bon là tầng ở hà năng ở trong ca na bờ dương miền sầm phốt miền áo dương chun quan tớ ở tư cửa sau phật bon nó quan nó mà anh mô tình hiệp bà này ờ trong nhận nhóm sanh ba nữa đó cả lại nữa nhận nhóm đó nhận miền sơn đó phơ tiên chỉ môi lộc nhận được miền sơn ý micro mới lừa tham ái nam phi sô ra nó nghe ờ đạo mà mát là sơn pram ti sơn ti pram nó cứ phật trường sư văn nó nghe chăng trở lập mà vinh tiệt tung ông pi ca ở tư cửa sau phật bon nắng tuân tự dân vơ chấm po lộc nợ đầm miền sau nâng thơ nâng bàn bon nói bàn đo thiệt là nhận nhóm đó bàn đo nợ làm nâng tiệt để quật chạy than tới từ căn lô cẳng mộc nị và ca tì mối cử lộc nợ đầm miền sau tới trăm nhận nhóm tì pi ông tì pi nị ca ở tư đo nợ làm để quật đo nợ để chạy than tới nắng tê bê cứ nhiệt thì ca năng ổ tư sên nè cứ bà bộ nhiệt năng ổ tư tử ào nhận nhau mời bà bộ nhiệt năng ban đó là ná đôi ngày nè nhóm bà quật phô mẹ là nhóm bà thô mẹ là nạ ca rộng khô bà rối thằng ngày nhóm xây xong khăn ná khăn ông ca ổ tư cửa sao nâng chun đó còn ọt tư nà ba nè tiàng con tiàng cháu tiàng bốc tiàng mặt ai tiàng phía dìa nâng có bây nâng cả lại kiên bà sang nâng chọp chuyện lịch nè không thể nhiều máu ấy tự nhiều một tay sân trăm thì tiết trăm máu lạnh lốp ọt bàn này nhận nhau ấy bà bố ông mà cha ơi tự đây đây khi nhóm phong nhóm lại là bố là tu nhiều ọt bàn đấy cái mẹ ông mà cha đó ờ có được tư đó đó phục mà đai có cho bàn đó đó là phê phát đây dân ở phục dân mà đai dân ọt tự tế đây ờ tự ọt bàn bố ấy bố thá toàn để dân nó chỉ nhiên chỉ mất nó có tư để ai tu có luôn ồ, bạp quật, quật chú mùa ấy chẳng bạp thơ ờ, ai nhá, mà ạ nà mô tình đi bọn tư ngay đây nhóm bàn phơ bọn cùng rộp khuôn mùa rồi thì ngay đang chôn được hơi xô so mà ạ nà mô tình đi bọn chẳng tư nâng ai nhá, lớp bà kênh đó bà sang tư kà nà bà kênh bà sang hơi lớp tự tù là hơi nhìn nhóm tư ổ tư thà ị tiàng vô nhiệt tầy năng hào tốt sau kể ta hóa tự nhiệt tầy dò ban đây thà tiền đi châu miến đo nhiệt từng lái xôm nhiệt từng lái ban đo nó sạch đây sọc cho nâng ngày hai bà sân miến xa mấy bà bọn ai ban đo đây sọc cho ở được ca ti được phong phố tư miền mà nụ tê và đa hay chui thay xa con trao phong nâng ngày chứ ngờ tư cửa sau phong bó nâng chân tư nhiệt nhộm nâng cực cao tư nâng hay mai trăm tư na đi và trăm bê là chọc nâng nhiệt nhộm thôi ấy gật thơ tư phần tay bà kênh chẳng hạn bà xong bà liệt ngay trăng để lục chăn nâng từ chăm bách nơi cái lại đang chụp trên này cái ca nghe từ kết lôi kết cả liên chan liên chăng liên bên liên pan chất và lại play chư ở yên na này xem phố đam bán tốt ở trong phơi từ
ấy chặt cây ca nghe em xem xét tóc ai nhiên để con mau cho môi nâng tờ dương cách bỏ dương cương thà ổ tư sự cách này cao ổ tư của sao phá bón chua nhập bố miệt đà bày đá rư nhiệt thì cá rư xoa mây để ban phương mẹ ra nạ ca thì hời nó chám á nhận nhóm nè ồ ấy chẳng thức bây giờ xong bọn máu dương là cấp ai lô có chăm bạc kênh lô tích tích ông mà cha hào gà cả lại bọn khá là nhận nhóm ơi ông mà cha hào bạc cắt trong bạch 3 micro máu vọng nè bạp ơ cha bọn này nà đó máu bạc kênh chẳng hàn lô còn nó ốc nhóm à tao giờ ấy đấy hiện nay chiều màu trà ơn chúng nó đại kỳ phong là tao chẳng tới nhóm đó cái đợt lối cạn tình tuổi đang lấy chồng pi cao tứ đo xoa mây của này nè rứ đó là phong mà đai được bao khluôn này ai đôi nhiên là ban phơi bị xa ấy nắng lấy chồng tứ là nhân nhom lấy chồng tứ của sao phật bón nắng của bộ nhiên mình ai ăn mô tình địa ban giang nam mấy trong mình che đó phật bò đi san từng ô đai chuyện nè phơi bón bón ấy cả đau gì ai tập bón nhân nhom đó đại dương trâu ở tứ của sao phật bón đó bao bậc ca đây chốn dương trâu bỏ kênh chẳng hạn đôi đây khuôn anh tuôn còn ai niệm sinh bỏ kênh nhận nhau mời bỏ kênh tuôn đây khuôn anh nâng mân bỏ kênh đôi tuôn đây khuôn anh bàn bọn khóc nè chấm á tích nhóm thế nhóm miền miền bài nhóm miền sầm lo nhóm miền chẳng hạn bàn là ba đây niệm bỏ kênh chẳng nuốt nhóm phong tư cả bất niệm bỏ kênh chẳng nuốt nó bàn bọn chẳng là nhận nhóm nè chia ra thì cả tiên chia nà nà mau sầm bố từ đó bỏ đi qua sầm bạc ban đây ta khi ông bắt khi ông xây có đây hai sắc cái trang tiền năng tê tê phơ tiền đau xịt đây của rốt tiền chắc ban bon tràn mình tên ở dân miền tây giờ tiền men còn tại bon là bao dân nó bị ớt và có từ đây pa nhà thì chẳng xong ao nhôm từng ớt chưa mà trả tiền từng ớt khnì chưa bị xây lúc ở phong nam mà đai lực dây lực ta từng ớt đai nơi chấm nó chân quạt ô bao dân từng mô phơ bon ấy nâng complex nhận nhôm đấy từ tay mà có bài bật xăng ấy nhiệt nhôm đây mình chúng cha con cần mà cho rúm ắt chỉ phải nhà hà thế nhôm mau bật kênh chỉ môi cả ban mình bật kênh cả ban tay sầm khăn bấm phớt cứ nhôm mà cha con đang ngay có nhôm mà cha con đang ngay chấm nay ông mình tính tới nhiệt nhôm mà rồng phong tóc phong bài phong tức phong còn nôm chấm nay nôm chấm nóc ấy đang tràn á ai dân chấm nay từng ông lấy hai dân ông mà bật kênh lố còn chẳng ắt sang ban con tràn thế dân nhận nhôm bật bò thì sát năng ổn tư của sao tới cả na bò ổn tư hơi ông tì bấy chẳng mấy và ông sầm đai thà pê tà năng a tà năng a nô từ nè nè ban đây thà nè để ban chạy than từ hơi từ lâu càng mốc quát khai từ cao thì na nhận nhôm không cầm nào phải miên từ môi năng tê để dân phơi bon tiệc cả na nô bật tiền từ ba năng miên là bon cầm nào phải năng tê còn đấy đây bây giờ mà xâm phút vào ông xâm đáy thà bây giờ nó có nông cầm nào chìa mà nó phơ chìa bốc phơ chìa mà đáy kê tư bây giờ có hiên cấp kênh lùi chọc lần tình tui nó ấy kênh của anh cấp lệnh chi nghĩa ấy nâng có miền này miền thì nhóm miền chẳng ai nhìn nhóm miền mà nó thế bây giờ tự sai tự ấy nâng khơi trây ấy nâng hố anh xa xa tục mặt đông dân anh lắp môi dân ông chẳng ban ấy câu anh chẳng ấy nhôm đó ồ chắp tay chắp tròn chắp cả đàm năng anh ban năng cạch đầy cạch chừng nữa ồ vừa họ thử mạm năng ai câu những từ chẳng ban đây thà tổng vơ tiếng ọt này anh đây là phong mặt ai quật lẹp băng đỏ thông thế xông bay tới bạp luôn anh có quật tuột tuột đài nhận nhóm á còn cơ thả bạp cho luôn anh đang tuột tuột tại phơi dạng mấy ai con trao pro sợi từng ọt liền đó nghe bàn sốc nó không phải chỉ bàn năng ai con trao rồi xi miền bàn tư ai con trao năng ai sắc xa lên sâu tư bàn chấm này vị chia năng đầm bay chỉ vật năng ở à na quật tư rung rương cầm đôi cầm áo đôi dọc bông mà đai đai chia bậc con là ngất là ngon ọt trà sò nên nghe quật sắc chất ba bá nhân nhau mà ai tổng vơ à quật để quật phơi nó trao nó hô hai một tiền mà ọt đi bông mà đai dần chân dần trâu vô ta cả na bà quật phòng bơ ạc rõ chán quật tạc cao tạ na nhìn nhóm ơi tạc cao cầm na chìa prai đăng ngay nhìn nhóm ấy đọc cao cầm na prai sạp bà đá mà rùa con cô nè nó ạc miên bơ bôn bơ tiên ở tư cửa sao tự ao ý cái lên tạc con nà ao con này con kê tạ vọt ở linh con ai nó kể lại tiêm sra mấy nhìn nhóm đó cô ai sẽ nói nhìn nhóm khăn ông cũng phí lúc xâm đại đã phát khá là dùng mà nhìn nhóm xa đại cầu
Sai cai tha, pro sân ba khnhom đăng tha khnhom thơ âm pơ akra ni mà ca cầm nát prai đời xa con. À lâu tư chiết tầm mốc tiết bậc khnhom ốc cam pi hai xôm cầm ao chuộc con là cọ chẳng. Xong bây cầm nát prai đấy con nó bật na mình ao chuộc tiền nhiều. Phần tay bậc sân là con lõ gặp nhau bây giờ. Ôi con nói chuyện là na sợ bạn chụp con tiết con lọ na con đừng con là bông mà đai rút chặt tôm prati cha quất sợ bay chết đó nhân nhom chẳng hai cả na ba quất nằng anh ai phô ai chơi dân dân và quất chỉ ban sạch đây sau cai bỏ tiền lộc đi nằng lộc cẳng mộc chẳng soi khơi tha ở bông mà đai để quất phơm bờ cọ từng lai từng cuống cho cai cầm nát prét hai con chơi phơ bông đầu tư của sao từ áo quạt nó cứ lấy đó con bàn phở bọn nó có mà tua là xà thụ là nhiệt nhôm này xà thụ mà mặt và nó quạt tua bán nó nhôm đó ấy nhiệt nhôm phải giặt ở trái xà thụ nhiệt nhôm ở trái xà thụ nó tàu với tích kia từ ở trái đá nó nhôm á mẹ để con chào phở bọn nó từ từ ao hay nó bàn từ tua mẹ nó nhôm ở trái xà thụ nó có ở đây bỏ xà thụ mà mặt là bàn bàn xà thụ trả ơn giá nó nhôm á sa thụ mua vô bon là sa thụ mua cho mình vô bon đấy nữa là sa thụ à sa thụ ngọt đó là nó á à năng men sa thụ bon này ồ à năng việt vừa bơ cậy môi đôi sầm mai lớn sầm bô nát khmer tầm nơ cái mình chăng nhom nó ồ cường nhiên nên năng sầm bô nữa ấy khmer nó lâu lớn lớn chăn từng pro từng say bờ bạ tu miên á bông mặt đai biển mặt đau prap từ lệch anh cho cao prap từ cao anh cho lệch anh giờ sẽ đạp tập con nó cầm ao lên giúp bây giờ chụp nâu bắt đầu về ai con say phong bây giờ chẳng đi chẳng nâu con pro bây giờ chọn đàn chào nè ngài ấy tôi này cả đàn lên giúp nông mình là ot tu miền biển bản đảo ắt sẽ đạp thì chẳng bàn câu là lớn nông mình sẽ đạp một phong mà đái thì sao chẳng chẳng quát được cái tu miền mà sẽ đạp cả tham mà giờ cả xa xa thu ở sẽ làm từ nè nhìn nhom ơi giờ lên nhìn nhom bỏ là ngày chẳng dân phương bọn đầu tư của sao phòng bắn chung đọc bộ phải cao đây chôn miền miền đa bị đa để bàn phương mẹ nạ cao thứ hai toàn đẹp bạc cóp để đòi ông bấy nâng tự bàn đầu tù chả mấy ông bấy để mà bàn lực láng nhìn nhóm tì môi chắc cả nay giờ xăm bật tìa dế rư xăng khâm hết sơ bật tất tì tà cư chỉ tiền mỗi ổ tư chùm bọt sáng rư thơ chùm bọt chắc cả nay giờ bọc quân lục nẹ đầm miền sầu tì bì nhiệt tì ca năng ổ tì xê nế cư bọc bộ nhiệt đại ban cũng phong phơ bon nâng ạ ô tư của sao phong bon nâng chôn từ ao thầy tiền bó nhiệt tây năng hò tốt sau người ta hòn tự nhiệt thì giàu tiền đi cho miên tự nhiệt tiền lãi sau nhiệt tiền lãi ban đó nó sẽ đây sọc cho ở ấy ông ti bấy pê ta năng a ta năng a nam mô từ nền nè ban này thà nè để ban chạy than để ai ca cầm nát khăn ông pê ta bị say mau từ tu nơi a tha mà nơi nhập phong là khuôn ấy đại con cháu tư từ hai hai para về từ xa thu mà mắt các bạn đã tu là hai phần á ní cứ chơi bon cùng rốt cuộc mà rồi ngay rồi cả hai ta bon tiệt khả năng nộp tiền chỉ tiền đã tư đo bậc qua để ban phụ mẹ là nạ cả từ do lấy nhận nhom nhom ơi ờ chẳng cái chấm á phần á bây giờ đã đăng đã bon nó kịp phơ đầm bay ấy dân chờ phơ ấy ông mà cha có ăn ban para phong lịch para phong có tư vi vô bon chờ to to cái này khó cái này mình chẳng nhận nhóm nữa ồ à tam tầm luật nó phê khá khó đó nhóm mà nó là tam tầm luật đôi ạ thma lợi cũng phê rương lộ cha thì ca vọt nâng con sạch màu gì cha thì ca vọt nâng lộ phê na để lộ lang xả lá lộ tay để cuộc chương à lợt chương nó cuộc cấp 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 ai bỏ ăn cổ sốt phê xin đám màu bị cách cuộc đấy tấp tấp hay con cháu mà tiết cuộc tiết hay cuộc chương nó cuộc chương phê lang xả lá chắn nó cuộc chương à có cái lãnh cần nạt nâng ai đã đăng nay ấy thế bỏ đăng tầm mắt quá chơn mà phê nâng anh cha thì ca nâng lộn sạc cột tử sạc cột tử cựu sốt phê sạc đam nâng nâu à đọc phê chẳng bò bị khổ xem xe mà xua thà bò phật lộn mà chắc ta lộn mà chắc quá chơn miền nay tầm mấy đọc phê chẳng cựu sốt phê cựu sốt sạc đam cái tham mà nhận nhộm ý cả nam đăng đáy cái cha thì ca quá chơn có quá hằng kê tử nhận nhộm à ấy số cô ban bây giờ vậy ắt đăng nay khi nông nông na cà bất cha thì cà vót để lốc qua chơn nhưng mà lốc này môn lang xà la chan nó chơn lốc chơn chơn lốc mình bà lạ đấy à nhớ nhau mày chơn bà lạ đây đò chơn bà lạ đây lốc vô chơn cô đập bay ở đây nó lốc lang xà la chứ cái này ở nẹt màu cáo ở đăng rướng ai ở bà lạ phong cô này ở trong việc kho bài bọt à nó cho bạn thay dừng tùm lọp kho nó có miên tùm lọp trừ có miên
hay nhiệt nhôm bột bò thì sát năng tam tầm loa băng mơ phong chỉ bị sai chấm nưa ai năng cầm ao trôi chấm nưa chấm nưa phong tầm loa phong dân phơi chẳng mấy rồi ban tư tam tầm niêm tầm loa này bộ phật giáo sơn à ni ai đẹp ra sama sam phật bảo ông sẩm đai đường bon tiệt cả na nô bát tiền năng atma phiệp năng lơ cả lại nên tích tiệt tế đầm bay bình chọc lại bộ thố tiệt tuồng pi đường ca phơi chẳng hàn bẹt nhiệt nhôm ấy nhiệt nhôm ông mà chá ông mà chá phơ chẳng hạn bẹ đặc nom bật bò thì sạt năng ở ban là o ở ban là o bật sa ta phơ chẳng hạn bẹ đầm bay ấy nhìn nhóm bẹ ngơ mà chăn ba đấy nhìn nhóm miền đấy miền đấy thợ ót tề ấy thơ từ ấy bỏ ót chẳng à nhìn nhóm phơ đầm bay là lực con năng à trầm trơ nhìn nhóm phơ đầm bay là lực con bỏ ăn chăng ca na bật phơ lực con bỏ ăn ấy bẹ phong nhìn nhóm mình men bẹ bẹ sang cái na bập bốt năng thông nhưng bẹ sang từ tiền bữa bẹ sang chuyện bốt này bập bốt để ấy dâng lên đại chan ta bập bốt nhìn nhóm mà chan là khmau bập bốt men nhìn nhóm à ta cha còn lên thả mà khmau chan chăng năng đại mau bẹ lên kéo mà năng vô bên tân na tân đây mau đại đối đại ơi xả sòm chẳng chăng mình lọ đấy nhóm à bỏ dâng tư cai đầm rơi cả lại năng chăng phê để dâng riêng chẳng hạn bẹ nhiệt nhôm từ đôi chan là để sát chan là sát đây là o phần đất của mình phần đất cái đó là sát liền ở sát từ thấy dân đạo dân bay nâng sầm lo nâng ấy nâng rôm tiền cạp như dân đạo ở sát chẳng tới riêng bay là o chia miền nơi à nam mày có bay bẹ bỏ ăn bẹ nè bẹ để hai cái bên mến bỏ ăn mình ban ngớp một chan cả đời phần tai dân có phơ đầm bay rồi lực con đó bỏ ăn anh đang dừng điệp trong mình xa anh tích tử đó đôi cái lại cái là ông mà cha ấy mà nhìn nhộm đạo màu mơ tôi đôi mình sẵn nắm nó phân á đôi đạo xa xa bỏ chân mình lọ thế ấy xong bây thì dân đạo bài xa nơi nâng cả lại một rụp thọt phong mà đa dân ấy chỉ đam đã đạo chôn quạt nâng nực lực cơn quạt nâng có dân điệp cho mọi xa phong tư không có thể chạy tật vời hai hai nẹt đắc nom men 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 mà cha bon nẹt đắc nom ê men đây nhìn nhóm nẹt đắc nom cứ ở cha ta cha chlé nắng cứ đắc nom lòi a cha mà mắt nhìn nhóm ấy cái hào a cha đó là bên nẹt phật cái hào nẹt phật là bên a cha cái hào a cha cá bớt prai mò a cha mò bị a cha ra prai tha là o bờ sa chỉ nẹt miền nơi miền địa diệt là o nè bởi dân prai mà cha cứ trở nên bằng hạt bằng riêng bình vô nè đặt tay ở đằng là o khắc nàng ngày chúa thầy cha nàng chân dân đặt nom kê ban là o tới dân riêng chăm cả lại pre bài tất cái nàng ngày sát còn nè ai miền ấy cướp và cướp tới nhom và còn đã ở rồi rồi mai bên mà nàng ắt là o mơ tới nhìn nhom ai bật sân miền vì sự bộc na thọt bằng hoa tông mai nhìn nhom mai mơ tới là cọ mơ nè nhìn nhom nè chẳng hạn xong nhận nhóm bột bò thì sát năng riêng chăm tận năng ở bàn sát ấy chẳng hạn bật sáng năng tham lần tay cho chẳng hạn năng còn chẳng đã chặt chai nhà bàn sát tay nhận nhóm đó ấy khơi khang trong phơi bực mạnh lọ riêng chăm bàn sát miền là nam mai miền ấy xong bay bập bốt năng của bọn sầm đai ở nam mới rằng ca nằm nơi phơi nơi ở nam mai nằm mau đâu sực đầy sóc nằm mau đâu sóc gặp hiệp lọ ca nam bao sóc gặp hiệp lọ rồi mình bàn đâu sực đầy sóc lâu ca ra nhận nhóm xong bây tập xong cả đó xong bây bật bốt ông ai cắt cái cho ó nó nhìn nhộm à cái cho đây cái cho chân bật bốt ông mà nói tích bảo ông nát đạ cái cho mà liên đây anh nó gọt lo thế nhìn nhộm nâng cứ khóc tam bình nơi ai bảo ông sầm đánh cắt tăng bị cái cho đây cắt tăng bị cái cho chân ấy men tập bằng nâng ấy cao bốc mọt bốc chật ca mình trông bằng nâng ấy xong bây tập cả ba nó cao sỏi ó bằng này thôi nhé anh nam máy đó là bật bốt sạc xa nâng miên tự dương thì ta đây mình đang ta bộ Phật thì sa sơn à nắng miên à na mai rồi ót chẳng mấy dương ót bàn đằng chân sông mình nhận nhôm từ ót cái này chia thala tre o a nam mô tận lý đam bay bẩm pin được bon của sao to từ tiết nó không mình đôi đây bộ Phật thì sa sơn à phải đấy sông a nam mô tận lý